Ay Nisa, orada bir şey var. Bu ne acaba? Bir dakika dur bakalım, zehirli bir şey olabilir. Balık krakermiş. Al bakalım. Anne. Efendim? Evet bakalım. Ay nasıl sihirli bir orman. Gördüğünüz gibi ağaçlar nasıl sallanıyor. Anne Çok korkunç. Ne varmış orada bakalım. Renkli bir şey. Dur oğlum dur, alma eline bakalım neymiş bu. Toy box yazıyor. Ay, 3 de toy box. çok güzelmiş. Bunlar sihirli olmasın mı? Ay ne kadar korkunç bir yer. Bütün astrolar harcayalım mı o zaman? Olur ama dikkat edin. Sihirli bir şey çıkmasın ağaçların arasından. Anne burada bir şey var. Ne var bakayım? Takıldı. Alayım ben de. İnanmıyorum, bu yiyecekler nereden geldi acaba? Kim bırakmış bunları?